Il était midi. Heure passée des présences attendues. La fumée entrait par tous les pores. La cendre s'installait dans nos corps. Nous ne savions plus où ficher les bâtons blancs qui nous servaient de boussole. La main répétait la tête. Un œil répétait l'autre. Et la tête roulait dans la boue des veines ouvertes au grand air. Nous commencions à apprendre qu'il y a 3 fois plus d'eau que de terre, et que la terre est une bille noire. Je dis vague, vague nocturne, vague à l'âme. Il était midi. Ce qui nous servait d'abri était plus pâle que nous-mêmes, plus faible, plus maigre, plus fragile et de beaucoup plus dénudé. Le pavillon flottait encore au sommet de la mer quand nos rêves se déchirèrent et retournèrent à la nuit. Nous agitions les mains dans un aquarium pour oublier la sécheresse de quelques heures. Pour oublier le désert, nous marchions nus dans les ruisseaux. Il était midi. Sur tous les visages, lumineux cadran des mirages. Et couchés sur le rivage, nous rêvions encore de nos rêves éteints. Il restait quelques mots à répéter par cœur. Les autres étaient à écrire. Revenir en arrière et chercher dans les décombres ce qui peut subsister d'un tableau peint au blanc de zinc. Revenir en arrière pour un mot qui nous échappe, un mot pâle, sans intonation. Revenir en arrière à la lueur d'une mémoire sans cesse vacillante. Obscurité inquiétante du plein jour. Et toi, tu m'apparaissais de temps à autre, quelquefois, pas souvent, rarement même. Tu m'apparaissais toujours entre 2 cris poussés du fond de l'être. Tu m'apparaissais entre 2 nuits, comme un midi, drapé de tous les mots que je t'avais dit et 100 000 fois répétés. On ne savait où donner la tête. Plusieurs la donnaient au premier venu. D'autres la donnaient au lit du fleuve. Les magiciens travaillaient jour et nuit à en faire disparaître des centaines. Et toi, je voyais ta chevelure à la dérive, tes mains signalant de trop nombreux écueils. Nous avions beaucoup à faire. Nous avions à espérer pour des milliers d'autres qui n'espéraient plus. Nous avions trop à faire, rire et pleurer à la fois. On voyait la vie s'en aller en balançant les hanches, encore fraîches et séduisantes, encore provocantes. La vie s'en allait. Elle prenait le train de midi et penchée à la portière, elle nous faisait signe de la main. Nous nous étions tous rendus à la gare, proprement habillés, chemise blanche et cravate rouge. Nous étions au départ de la vie. Elle partait et nous la regardions partir, lui souhaitant bonne chance. Bon voyage, bon voyage. La vie s'en allait. Et quand elle fut partie, on se mit à se regarder, l'un l'autre, tristement les uns les autres, sachant bien qu'elle était partie pour toujours, qu'elle ne reviendrait plus. Elle était partie, nous laissant ici, en plein midi. Nous ne savions que faire. Où aller? Tellement habitués nous étions de vivre avec elle. Il était midi. Nous nous en souviendrons, il était midi. La lune était déjà haute au-dessus de nos fronts, arme blanche à la main. La nuit attaquait de partout. Le jour faiblissait, les animaux s'agitaient, rugissaient, le ciel rougissait, la forêt vierge hurlait de douleur, le sable absorba autant de vagues qu'il put, puis se noya, se laissa noyer à bout de force.
Il n'était pas le seul. Nous étions seuls.